Tapi sungguahpun satu, duo, tigo, niniak mamak nan taibo gala, nan tasabuik namo, umumnyo niniak mamak nan gadang basa batuah. Gadang babingkah tanah, basa balingka aua, sandi padek dalam nagari. Bak kayu gadang di tangah koto, urek tampek rang baselo, batang tampek rang basanda, dahan tampek rang bagantuang. Baitu juo Imam Katik Labai Pagawai, mukti di atehnyo, manarangkan ala dengan aram, manarangkan jalan ka sarugo. Baitu juo urang tuo-tuo, guru-guru batonggak dama, pamuncak kapalo mudo samo di dalam. Cadiak pandai parik paga, piliah babilang dalam nagari. Wali korong jo wali nagari di bidang pamarintahan. Supayo tembak ndak balamaik, panang batitisan, tampek tamparundiang ka Mak Datuak Rajo Meh. Mak Datuak Rajo Meh. Bana nan di katangahan dikaji bawa baki bamulai basudah. Tempo di awai tadi, sapatah duo barundiang, karateh lah baguluang, kito lah basimpan. Kalam lah bapatah. Iyo. Datuak Rajo Meh. Yo. Baru ruponyo lai kini basobok jo baundang-undang Mak Datuak Rajo Meh. Yo. Saketek-ketek alek pakai janang, saketek biduak banakodo. Lah salilolo janang manatiangkan carano ka hadapan kito basamo. Carano baleh batadah, bateh tampan balingka jo arai pinang. Baisi siriah salangkok. Sabuliah pintak jo karana dek kami kapalo mudo silang nan bapaka karajo nan bapokok. Mak Datuak Rajo Meh. Siriah dicabik, pinang digatok, sonah dipalik, santo dijujuik. Mintak dimasakan sakapua sorang. Yo. Labiah sakapua indak bana. Yo. Karana buliah pintak balaku sakian bana di katangahan, Mak Datuak. Pai mudo. Apo? Pai mudo. Yo. Tapi awak mudo sorang ni, Bos, tadapek kapek, Bos. Iyo. Yo. Apo mudo? Iyo. Dikaji nan bahawa, bahati bamulai bakubasukan. Iyo. Tempo dawa tadi, kok ndak salah ambo manyimak, baimbau niniak mamak nan di ujuang. Iyo. Urang tuo di pangka. Iyo. Guru-guru tangah-tangah. Yo. Supayo tembak ndak balamaik, pandang batikan, tengkung sambah, sampai ambo Datuak Rajo Meh. Yo. Datuak Mudo. Yo. Nan manjadi bana Datuak Mudo, satu jo duo, rundiang mudo alah balalu, kandak mudo alah batin, pintak mudo alah balakuan. Yo. Akan tatapi, tatantu, tadi kali kita minta, Yo. Minta baralek. Masa ketek-ketek alek ka janang biduak. Yo. Lah tagak janang siriah, antah siriah pado kini amak nan gadang batuah. Iyo. Tarapek kandak dipinto dek mudo tantun. Siriahnyo dimasak dulu sapanjang biaso. Yo. Kandak dapek pintak balaku. Kan itu mudo. Yo. Lah mudo. Iyo. Tantang ko dek ambo tasabuik namo timbul. Iyo. Korek mancuang dek ambo anu dek ambo lain awak alun lai kameh. Iyo. Mangapek alun sakali arek. Yo. Tarakhir ka bapintak mudo, babuek janji mudo kalam parundiangan. Janji batibuan. Lah. Lah. Matuak. Yo. Maningga panitahan Mak Datuak, sanang raso dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Dikaji bawa baki bamulai basudah. Tempo di awal tadi, satu, duo, tigo, niniak mamak nan tasabuik namo, nan tabilang gala, umumnyo niniak mamak nan hadir pado iko. Yo. Tembak nan balamaik, tembak nan balamaik, pandang nan basitisan, sampai ka parundiang ka Mak Datuak Rajo Meh. Yo. Dek Mak Datuak Rajo Meh tantang iko ko, pancuang tantu ndak putuih. Yo. Awak ndak kameh. Yo. Bagaguan parundiang di kapalo. Yo. Mak Datuak Rajo Meh. Yo. Dek kami tantang iko ko, Mak Datuak Rajo Meh, Yo. Ateh namo kapalo mudo, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, tantang itu tu. Yo. Balapangan. Kapalo mudo. Jadi. Ambo di pangka. Ambo manyambah. Guru-guru tangah-tangah. Supayo tembak batukan timpuang tambah. Ka bakeh Mak Datuak Katai Sati di pangka. Mak Datuak Katai Sati. Ya. Dikaji nan bahawa bahati bamulai mangko basudah. Ya. Maten podawa tadi, satu jo duo, rundiang mudo alah balalu, kandak mudo alah batin, pintak mudo alah balakuan. Ya. Akan tatapi, tatantu dek ka mudo, pikiran tapi pernah tumbuah. Iyolah. Sakiro jan nan siriah, mantang siriah, kado panyamak nan gadang basa batuah. Ya. Sarapek kandak jo pinto dari Kalpudo, siriah dimasakkan mulut sapanjang nan biaso. Ya. Kalau ndak dapek pintak palaku. Kan tatapi dek kami niniak mamak takantun, tapatunang ka ambo Datuak Juameh. Yo, ya. Janyo baru basabuik, kato baru manjawab janji baru nan batipuan. Yalah. Dan kalau janji ka ditiboan, ka mancari dulu bulek nan sagolek atau pipi nan salayang. Ya. Antaro dek kami duduak samparan tagak sapamatang. Iyolah. Katika itu, Mak Datuak, ah. Ya. Dek kami gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab, kato kandak nan ka maagiah. Ya. Kabakeh pun mudo sampangka. Ya. Kami niniak mamak nan di ujuang nan bulang mangkek urang tuo di baka, dima-dima ka tarabih ko Mak Datuak basati. Ya. Kami manuahi. Sia mano? Sampai tu, Jomeh. Yo. Ah, itulah tu, Jomeh. Ya. Nan biaso gayuang basambuik capek, kato bajawek lakeh. Ya. Bek takana tasabuik, niniak mamak di ujuang, ya, urang tuo nan di pangka, ya, baliau ulama di tangah. Ya. Jan lai nan baiyo, kato nan malah antaro kami nan duo bakadudukan. Mangikuti di ateh tu. Iyolah. Janji batibo tu, Jomeh. Insya Allah, balapangan. Kawan. Lah. Tapi, agak Tuanku Imam ambo imbau, iyo, sampai papek Imam Katik sampai pagawai. Suluah bendang dalam lari, musti detek. Iyo. Papek undang detek. Iyo. Bahwa baki babuliah basudah tempo di awal tadi, ka mandatang gunungan kapalo mudo kapado niniak mamak nan di ujuang. Iyo. Tapi awak kapalo niniak mamak di ujuang tasabuik, urang tuo di pangka, alim ulama tangah-tangah. Iyo. Baru pulih kini, dek karano lah tibo di urang tuo di pangka, nan baiyo bamulah jo ulama tangah-tangah. Iyo. Mangkonyo dipaiyoan, ndak mancari bulek nan sagolek, walau nan picak nan sagalang tantang kato ka manjawab atau barundiang ka mambalian. Iyo. Alah ka mambalian. Tantang itu, dek kami duduak baiyo ko, bagaimana? Kato bamulah, itu nan disampaikan, nan dibanan kapado Tuanku Imam, umumnyo ka alim ulama, Tuanku Imam sampai undi. Sampai, ya? Sampai. Jadilah, ya. Ya. Nangga panitahan daripado Rajo tadi, sanang ati sajuak dalam kakiro. Yo. Sabab kini ko tiok-tiok parundiang datang, ka bacari bulek sagolek pipih sarayang. Iyo. Karano awak tagak bapaduduak, bapaduduak, bongkok tagak bapusuang. Iyolah. Kini dek karano kini ko parundiangan ko lah sapatah duo, salangkah duo langkah, kini lah tibo langkah katigo. Yo. Partamo, izin jo gila, nan kaduo, kadudukan, nan katigo tantang siriah. Bana. Jadi, dek karano kini ko kandak pilang salangkah, siriah ko dimasak andaknyo sadang masak-masak biaso. Masak surang, masak basamo. Itu bana-bana ka tangah. Iyolah. Jadi, takah jo. Iyo. Jadi, tantang tu, dek karano tasabuik banyak. Iyo. Nah, dek karano kini lah bosan baduonyo, kami dulu baiyo lo di lubang parundiangan janji ditiboan mancik bulek sagolek saraik rundiang tahu. Insya Allah, balapangan. Lapangan. Ya. Ya. Tadi kato bajanji, kini kato manampek. Yo. Tadi ambo bajanji, kini ambo manampek. Ya, insya Allah, balapangan. Balapangan, ya. Lah talambek, kini ko yang ditunggu kambalian, dan mancari golek, golek pipih salayang. Yo. Antaro awak namonyo nan sadang baduduak. Kini baitu tadi ateh namo guru-guru, alim ulama, imam, katik, labai, pagawai, Yo. mufti di ateh. Tantang parundiangan datang daripado Mak Dujuang, kami mamulangan ka urang tuo di pangka, bari sapikua nan sindiang, ditaruah ndak bunyi ado. Oh, ya. Imam. Ya. Baru ko dek kato dek Abu Imam tadi, kalau tak salah mau manyimak. Ya. Artinya tadi kato bajanji, kini kato manapik rundiang. Iyolah. Baru ko dek Tuanku Imam tantang itu. Andaklah bacari bulek nan sagolek, picak nan salayang, antaro umban dangan katik, walaupun labai jo palawai. Iyolah. Tampak e untuak mamulang runiang kapado niniak mamak nan di ujuang. Iyolah. Bulek sagolek, pitih salayang, Iyo. bapulang ka pangka. Iyolah. Niniak mamak nan di pangka. Iyolah. Saketek bagaimana, kok batua-batua urang ko ah. Dek Tuhan basipaik kadim, manusia basipaik gawal, gawal jo gawe bukan nak balupo. Iko nan diminta. Sampai dah. Alah. Sapanjang kini ko parundiangan nan ado, insya Allah, senteng, insya Allah, bulek lamah batawa. Basananglah ati urang tuo pangka. Betul. Sampai. Kalau lah betul kata Sulaiman, antaro kito baduo, Ibrahim rundiang samantaro. Jadi, saya dulu ya. Angku Datuak Rajo Ameh, ambo maimbau. Tapi, agak Angku Datuak Rajo Ameh nan baimbau, sarapek-rapeknyo niniak mamak nan di ujuang, nan gadang basa batuah. Iyo. Duduak nan sampalan, tagak sapamatang. Iyo. Langkah sapijak, lenggang saayun, ka bukik sadaki, ka lurah saturunan. Iyo. Apek rundiang mangkek Datuak Rajo Ameh. Iyolah. Dek karano ati tampek manyimak, Angku Datuak, talingo tampek mandanga, kalau tak salah ambo manyimak. Iyo. Angku Datuak kan maimbau niniak urang tuo nan di pangka. Iyo. Alin ulama tangah-tangah. Iyo. Baru kuai tantang itu. Iyo. Dek urang tuo dari pangka, dek banyak bumi tasabuik namo, tabilang gala. Iyo. Janji nan jadi buan. Iyo. Mangkonyo janji nan jadi buan, ndak mancari bulek nan sagolek, walau ndak picak salayang. Iyo. Baa nyo lah kini. Iyo. Lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Bulek aia ka pambuluah tu tak mantuak ah, bulek kato jo mupakaik. Kato jawab rundiang kumbali, tapi bak padi di ambo ko mantuak. Sampai, Angku. Sampai. Angku. Yo. Tapi awak urang tuo surang ni, sarapek-rapek ko. Urang tuo nan di pangka. Yo. Dikaji bahwa wakil mulai basudah. Yo. Mate doa tadi, ambo maimbau ka urang tuo di pangka, tampek rundiang mangkek Mak Datuak. Sampai sati. Iyo. Sampai lah kini, tantang tu, lah cari bulek nan sagolek atau pitih nan salayang. Iyo. Tantang gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab. Tumbuah bitu tabik padi, di urang tuo jumia tarabiah ka bitu. Bana. Insya Allah, ka lapangan di ma tarabiah, ambo tarimo suko. Wah, amat tu. Barupo ado yang barupo tantang itu. Kato di bajawab, rundiang bakumbalian, insya Allah baluangan, teman-teman. Ha. Mari tu aja nan diimbau. Yo. Basuo, bakato-kato urang tu, tu martuah. Kalau nan dek, ciek kato, ciek jawab. Yo. Ha. Barupo di ambo ka taluak rangkuan, barupo iko nan dipenang. Datuak. Yo. Tatantu, urang tuo. Yo. Tatantu dek kami, niniak mamak nan di ujuang. Yo. Ndak ka bacari nan tanyo babalik duo baliku nan Datuak, ma urang tuo. Yo. Dima-dima ka tarabiah kami tuai. Nah, iyolah. Nah, bantuan ko tu ah. Maimbau yo, ambo ka Datuak. Tapi Angku Datuak nan ambo imbau, sarapek-rapek niniak mamak nan gadang basa batuah, nan di anjuang tinggi, nan di amba gadang, gadang nan babukah tanah, basa nan balingkau. Yo. Sandi padek dalam tu. Yo. Kalau tak salah ambo manyimak, Angku Datuak kan ka datang rundiang dari Kapalo Mudo. Yo. Barupo kato elok, sungguah mungkin maimbau mungkin Mak Datuak. Dek Mak Datuak tantang itu. Yo. Kato alun bajawab, rundiang alun bakambalian. Dek karano banyak bunyi tasabuik namo, panco nak putuih, kauk nak kameh. Janji nan batiboan. Yo. Dek Kapalo Mudo lah batunggu, dek Mak Datuak lah bakawan. Barupo lai kini, dek kami sagalo alim ulama di tangah-tangah, urang tuo nan di pangka, sarato jo cadiak pandai paga pilih babilang. Bulek sagolek, picak salayang. Ka mamulangan kato kapado silang bapangka atau Kapalo Mudo nan batapi. Kami tantang itu, satiang apabila tuang batukuak pulang dari dalam di niniak mamak nan di ujuang. Sakian. Sampai, Urang Tuo. Sampai. Mandanga rundiang urang tuo, sanang di ati, sajuak dalam hati. Tatangko urang tuo, nan ka maulang rundiangan kabake pamudo, pihak pangka. Iyo. Iko pihak pado siriah ka urang tuo. Iyolah. Dan kami tatantu nah, kami mamulang make pamudo. Iyo. Kok tumbuah pagawai jo gawe ko mudo, urang tuo, kilo jo kilapai. Tantang itu, tajam, bak kato-kato Datuak yo, tajam kaia samo basah, tajam kapi samo minum. Pasananglah ati niniak mamak nan di ujuang. Urang tuo. Yo. Tantang ko urang tuo, sampai patah yo urang tuo ka. Yo. Kalau anggok tantu iyo lah mudo, urang tuo. Galiang tantu indak lai. Lah. Galiang alun tantu indak, anggok alun tantu iyo. Iyo. Itu bakat, itu indak papatah tadi, patitih dulu. Patitih. Iyo, iyo. Ah, kok tumbuah gawe-gawe tu, kok baa? Itu kita lah disabuik, tajam kaia samo basah. Iyo. Tapi awak mudo surang juo sadapek pakai mudo surang patah karajo. Iyo. Dikaji nan bawa baki mulai basuka. Iyo. Macam po dewa tadi, kato bajanji, kini kato mananti. Yo. Cubo bapijo tapi bapadi yo, pamudoan. Tengok terakhir dia, Pak. Sampai Mato Jameh. Yo. Mato Jameh. Mandanga panitah Mato Jameh, sanang ati, sajuak dalam pikiran. Luruih jalan nan batampuah, bana kato nan basabuik. Yo. Dikaji bawa baki bamulai basudah. Yo. Tempo di awal tadi, barundiang di Kuala Mudo, bapagakoan. Yo. Lalu rundiang di pagakoan tu, ndak mancari golek nan sagolek. Yo lah. Picak nan salayang. Baru ruponyo lai kini, bulek lah rapek digolek, picak lah buliah dilayang, bulek aia ka pambuluah, bulek asok ka sipolok. Yo. Datuak. Yo. Tantang ka mamulang parundiang ka bakeh kapalo mudo. Yo. Di ma Datuak Rajo Ameh tagabia, kalau itu bana bunyi. Yo lah. Datuak Rajo Ameh. Yo. Dek kami ateh namo kapalo mudo, silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Lah dialua tagantang manang, lah dibagi tancang paek, lah diakuak tabang siko. Ade lah lamo basako lah usah. Balapang tantang tu, Datuak. Balapang. Mudo. Yo. Kapalo mudo. Yo. Danga rundiang mudo lah sanang ati sajuak dalam pikiran. Yo. Kapalo mudo diimbau, Pak. Yo. Kapalo mudo. Yo. Dikaji nan bahawa babakti mulai basudah. Yo. Mah tempo dewa tadi lah tagak basakiro jalan siriah, mantang siriah ka niniak mamak nan gadang baso batuah. Iyo. Sarapek kandak jo pinto dari kapalo mudo tatantun, siriah nan talatak dalam carano, batada di tampat urang balimo badunsanak. Iyo. Sauak disingkok, siriah ditapiak, pinang digatok, bako duduak ambiak pipiah tada dibali. Iyo. Dimasakkan muluik sapadang baco. Yo. Karandak dapek pintak balaku sakian bana. Kan baitu kapalo mudo? Yo. Kapalo mudo. Iyo. Tatangko kapalo mudo, ah. Iyo. Kalau kapalo mudo, mudo mamak, mamak, mamak kapalo mudo. Iyo. Urang nan agiah bijaksano, tahu diagang jo diagang, tahu dibayang kato sampai. Iyo. Walaupun kapalo mudo ka dilapeh limau nanah, sakik jo caro tu ka babuek. Iyo. Kok malang kapalo mudo, ah? Iyo. Tumbuah gawai jo gawai, kilah jo kilapeh. Iyo. Bulan disangko 30, rupo bulan sahari panuah. Iyo. Di ma malang ka talatak kapalo mudo. Sampai, Datuak. Alah. Datuak. Mandanga panitah Datuak, luruih jalan nan batampuah, bana kato nan basabuik. Datuak Jameh. Sabab satiok kandak mungkin ka diagiah, pintak mungkin ka dibalakuan. Sipek mamak laweh-laweh, alam lebar. Satiok-tiok lakuang tantu batinjau, dalam basigi. Yo. Dek mamak, sabalun kandak diagiah, pintak dibalakuan, kok mangicuah bulan-bulan. Kan baitu bana. Yo. Kapalo mudo manangguang di siko. Yo. Datuak Jameh. Yo. Dek kami kapalo mudo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kapalo mudo ko disuruah capek pai, dicagah capek pai. Yo lah. Datuak. Tantang iko, umanai dek mamak. Satitiak ka kami lauan, sakapa ka kami buek. Iyo. Sabarih mungkin lah ilang, sanitiak mungkin lah lupo. Pasananglah ati mamak tantang tu. Sampai mudo, sampai kapalo mudo. Yo. Mandanga rundiang kapalo mudo, sanang dasi sajuak dalam pikiran. Iyo. Umanai ka pacik agak banan taguah. Iyo. Kok siang ka dipatungkek, malam ka dipakalang. Iyo. Kapalo mudo. Iyo. Tantang siriah kapalo mudo ko, ah. Iyo. Ado duo wajah nan dikanduang kapalo mudo. Iyo. Partamo, masaknyo masak basiriahan. Iyo. Arti bana masak basiriahan, siriah nan talatak dalam carano batadah ka tampat. Iyo. Urang nan balimo di dunsanak. Iyo. Siriah ditapiak, pinang digatok, tambako duduak ambiak pipiah tada dibali. Iyo. Lansuang dimasakkan, manuruik sapanjang biaso. Yo. Kok manihnyo pai ka dalam rakuan, kok paiknyo tingga di bibia. Iyo. Nan kaduo, masak-masak jo mupakaik. Iyo. Arti bana masak jo mupakaik, tantang ko dicari bulek nan sagolek atau pipih nan salayang. Iyo. Antaro kito duduak sampalan tagak pamatang. Iyo. Kok tamasak dek kami beko ko, antaro duo salah satu. Kabar tu apo? Sampai, Datuak. Yu lah. Datuak. Yu. Bana nan ka tangah dek Datuak. Luruih jalan nan batampuah, lah bana kato nan basabuik. Dek Datuak, laweh-laweh halaman leba. Yu lah. Satiok kandak mungkin ka diagiah, satiok pintak ka diparatuan. Yu. Akan tatapi, satantang pado siriah, duo wajah nan dikanduang. Yu lah. Kok tamasak salah satu ka baa ko? Yo. Nan partamo masak dikunyah. Yo. Kalek e tingga di ramuan. Gayo pai ka muko. Merah tingga di bibia, masak juo di ramuan. Yo. Nan kaduo, masak jo mupakaik sasuai ujuang jo pangka. Yo. Masak jo ramuan. Kok tamasak ado marasuak salah satu ka baa ko, katakan. Yo. Marasuak. Yo. Maningan parentah Datuak, sanang ati sajo dalam kiro-kiro. Masak satu di antaro duo bantuak. Ateh namo kami kapalo mudo sinan nan bapangka karajo nan bapokok, baliau masuak bantuak. Sampai mudo, sampai. Iyo, pamudo tu, mandanga pamudo lah sanang ati sajo. Iyo. Datang ko pamudo, ah. Iyo. Mamak balam laweh, balau ulek. Iyo. Satiok kandak mudo mungkin ka bagiah, pintak mungkin ka palakuan. Iyo. Akan tatapi, tangko dek kami ko, ah, pantau mudo, ah. Iyo. Mungkin pantau lah. Jadi, karano takuik, kan kalau putuih, bagapo sabanta, Bang? Balapang lah. Waktu di Mer, apa? Iyo, masak. Guru-guru datang, ah. Jadi, pandai. Lah, sapakai kito masak sia, Bang. Kalau mudo, anu bisiak lah kadangaran, sorak lah kalampuan. Yo. Sagalo kami nan dalam rumah gadang ko, yo, lah masak sia mudo manuruik mapakai, lah basuluah matoari balakang mato banyak. Insya Allah, balapang mudo. Lah buliah kandak tu, Datuak? Alah. Datuak. Yo. Kanai kandak lah buliah, pintak lah balaku. Sanang lah sampai sajuak dalam kiro-kiro. Antaro kito baduo, bantuan, antaro parundiangan, nah, kiro-kiro lo di mamaso, di mamaso dah. Iyolah. Dari ujuang sampai ka pangka, babelok sambah buah tu ka tatangah. Supayo tembak nak balamaik, pandang nak batitisan, tapek tangudiang ambo tu, talipon sambah ka bakeh Tuan Rajo Ameh. Sungguah pun bakeh Datuak Rajo Ameh talipon sambah, sarapek-rapeknyo angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, di anjuang tinggi diam bagadang, gadang nan babingkah tanah, basa nan babingkah awak, bak kayu gadang di tangah koto. Urek tampek urang baselo, batang tampek urang basanda, dahan tampek urang basigantuang. Daun rimbun untuak basilinduang. Yul. Basilinduang sanak jo kanakan, urang kampuang samo di dalam. Baitu juo imam katik labai pagawai suluah bendang dalam nagari, manarangkan sah dengan batal, manarangkan hala dengan haram, manuruikkan jalan ka akhirat, ka gantuang payuang panji ka sarupo. Baitu juo cadiak pandai parik paga kapalo mudo. Urang nan arih bijaksano, tahu di unak ka manyangkuik, tahu di angeh ka malantiang, tahu di angin ka basiuik, tahu di ombak ka basabuang, tahu di bayang ka tasampai. Manutuak jamah. Yo, ambo. Sapatah duonyo kami bagundiang. Kandak lah bagiah, pintak lah balakuan. Ibaraik karateh lah bauluang, kalang lah bapatah. Baruponyo tantang tu dek kini lai. Andai kato siriah lah masak, pikiran tabik pangana tumbuah. A bana lah pikiran tabik pangana tumbuah. Yul. Dikaji bahawa nan baakie bamulai bakasudah. Tempo di awa tantang tu dek kami ateh namo suku Panyalai, di bawah naungan Datuak Rajo Alam. Barupo lai tantang tu, panjang nan mintak malang nan dapek kami tulak, mujua nan dapek kami gaiah, tagaiahlah kami di nan malang. Yul. Panjang palangkahan baliau, singkek parmintaan kami, barapulanglah baliau ka rahmatullah. Yul. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Barupo lai tantang wakatu antun, dek karano malang lah dapek kami tulak, diimbaulah ka sanak sudaro simpang balahan, ateh namo di suku Panyalai, di bawah naungan Datuak Rajo Alam. Barupo tantang tu, nan jauah lah dakek, ampia lah tibo. Lah tibo duduak di kaduduakan. Andai kato tagak lah bapusu-pusu, duduak lah umpuak-umpuak, dicaliak lah mayik wakatu tu. Iyolah. Andai kato mayik lah tampak babujua mudiak, ditingadahkan ka lagi nan tinggi, lenang balenang aia mato. Iyolah. Ditakuakan ka bumi nan leba, jatuah badabuak aia mato. Jatuah satu, jatuah duo, bak karang putuih talinyo, bak pangarang putuih intannyo. Yun. Tampaik nan basigantuang nan lah buba, tampaik babuai nan lah putuih, tampaik bapijak nan lah tabang. Ndak kama kami mangaliang lai. Yun. Palang sarik ko ndak nan kanduang, nasi dimintak suparuah. Yun. Baru pulo datang tu, dek karano manangih lah taisak-isak, abih isak sadu pun tibo, dipasanglah mayik janazah. Yun. Kalau untuang Allah nan basifek kadim, anggiahlah kandak kami. Baru pulo datang tu, sacapek parundiang dibaco maratuak, kandak ditanamlah bijo baiak. Andai kato lah tumbuah bijo baiak sawakatu tu, Yun. Dipupuak-pupuak ndak gadang, dianjuang-anjuang ndak tinggi, kalau untuang bungo ka manjadi putiak, putiak ka manjadi buah labek. Yun. Baru punyo kini tantang tun, dicaliak lampiang sakali nampak, dicaliak lampiang sakali, dibaolah sakali babunyi. Yun. Baru pulo tantang tun dek Allah basifek kadim, buliahlah kandak sawakatu tun, lahialah anak saurang laki-laki. Yun. Baru pulo tantang tun dek agok dek gonggong ati di dalam, gunuang bagaso ka dipaluik, sungai bagaso dibalangkahan. Yun. Diimbaulah sateh namo di suku Panyalai di bawah nawang Datuak Rajo Alam. Baru pulo tantang tun, dek sagalo simpang balahan kuduang karetan, ilia jo mudiak lauik jo darek, padusi jo laki-laki. Yo. Baru pulo tantang tun lah bakumpua-kumpua, lah dapek baiyo-iyo bamolah-molah, disampai tujuan mukasuik di mamak. Yo. Pado dahulunyo, kito ndak dapek malang, kito dapek tulak, mujua ndak dapek kito gayah. Yo. Baru pulo tantang tu kito baniaikkan nazar kapado Allah, buliah kandak wakatu kini. Yo. Baru pulo kini lah dicaliak, lah dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan ampia, tatukiak pandang banamo Eko, banamo Eko Aprianto. Baru pulo tantang tun, sacapek parundiang dibaco, diagiah kandak wakatu tun. Baru pulo tantang tu lai, sakalo minum ndak makan, makan ndak kanyang, minum ndak bapueh. Yo. Pulo tantang tun baiyo-iyo bamolah-molah teh namo suku Panyalai di bawah nawang Datuak Rajo Alam. Yo. Baru pulo tantang tu dek karano lah dapek golek nan sagolek, walau punca nan salapiak, dek karano hak samiliak atau sapunyo adolah niniak mamak nan gadang basa batuah. Iyo. Pulo tantang tu dek kami sampaikan niniak mamak nan gadang basa batuah, ateh namo kanagarian Tobo Gadang. Yo. Baru pulo tantang tu sacapek parundiang, kandak buliah pintak di balakang sawakatu tun. Baru pulo tantang tu dek kami dek kini lai. Yo. Dek karano dicaliak lah sakali nampak, diawai lah sakali taraso. Pintai kandak kami teh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nan ndak maisi adaik. Yo. Kandak buliah pintak balaku sakian bana, Matuak. Sampai Kapalo Mudo. Sakian. Kapalo Mudo. Yolah. Tapi awak Mudo sorang nan debo sadapek pakai Kapalo Silang. Tapatutnyo ka pakai Mudo Silang Sapangka. Yolah. Kapalo Mudo. Yolah. Dikaji nan bahawa bahakie bulai mako basuo. Jadi, baimbau niniak mamak nan di ujuang, urang tuo di pangka, Iyolah. guru nan tangah. Tembak nan balamaik panasikan timpun ka ambo Datuak Rajo Ameh. Iyolah. Kapalo Mudo. Tantang rundiang Kapalo Mudo, lah sanang dati sajuak lah bakiro. Kok patah alah baganti, kok ilang alah bacari. Iyolah. Tantang ko dek kami, tantang kandak Kapalo Mudo, kami isi adaik. Iyolah. Ateh namo Datuak Rajo Alam. Iyolah. Pado hari kini, karandak dapek pintak balaku. Iyolah. Kapalo Mudo. Iyolah. Mudo di bawah. Iyolah. Ibarat pamancung Kapalo Mudo di ambo alun diputuih lai, ngauak alun lai kameh. Mangapek alun sakali arek. Iyolah. Tarakhir ka bapintak, babawo Kapalo Mudo ka dalam parundiangan. Janji batimbang Kapalo Mudo. Sampai ma Datuak Rajo Ameh. Iyolah. Mandanga parundiang Datuak Rajo Ameh, sanang ati sajuak dalam kiro-kiro. Tiok kandak mungkin ka diagiah, tiok pintak mungkin akan dipalakukan. Akan tatapi, dek karano tasabuik namo, ateh namo tigo kadudukan, Tantang tu dek Mak Datuak Rajo Ameh. Iyolah. Mangauak alun sakali kameh, mangancuang alun sakali putuih, mangabek alun sakali arek. Sakarek bapintak janji bakana manunggu sakiro-kiro ka bantu. Yo. Basuo juo manuruik papatah mamak. Di alua tarantang banang, di barih tancah pahek, di takuak tabang tibo. Tagak e lai ka baiyo, duduak lai ka mamulah. Insya Allah, badoa Matuak. Insya Allah. Nah. Ambo manyambah. Guru-guru tangah-tangah. Supayo tembak nak balamaik, pandang basiran, tempo disambah, mangkek Amak Datuak Rangkayo Sati di pangka. Amak Datuak Rangkayo Sati. Ya. Dikaji nan bahawa, bahagia bamulai mangko basudah. Yalah. Ma tempo dawa tadi ka pamudo surang pangka lah manatakan rundiang ka adopan niniak mamak nan gadang basa batuah. Yolah. Dapek rundiang ka ambo Datuak Rajo Ameh. Ya. Datuak Sati. Yo. Tantang tun gayuang balum basambuik, kato balum bajawab. Janji baru nan batipuan. Dikaji nan bahawa bukik balum sudah. Ya. Di awal tadi telah berpulang ke rahmatullah. Ya. Datuak Rajo Alam. Ya. Lareh Bukik Tinggi. Yo. Ampek lareh limo suku. Yolah. Di nagari Toboh Gadang. Sarapek kandak jo pinto dek ka pudo tantang tun, ka maisi adek pado ari kini. Ya. Kandak alun bagiah lai pintak alun palakuan. Yolah. Tantang kandak nan ka bagiah pintak ka palakuan, ka bakeh ka pamudo silang sapangka. Ya. Kami niniak mamak nan di ujuang mamulangkan tuo di pangka. Dima-dima kan terapi beko mah Datuak ah. Ya. Kami manuhi. Sakian bana. Sampai tu jamaah. Ah, kini batua lah tu jamaah. Dek kami, urang tuo nan di pangka, mangkatik ka tangah. Jalan nan baiyo, kato nan bamulah, cuma bajanji lah dulu ni. Ya. Sampai pado tu, balapangan. Balapangan. Ya. Ngku Iman. Tadi Ngku Iman, karano lah datang lah rundiang dari niniak mamak di ujuang, Iyolah. Gantuang nan di pangka, sarato di mangkatik nan tangah. Iyolah. Badenyo, dak mangaban tujuan mangkasuik, alah tujuannyo mangkasuik. Malang ka dapek ditulak, mujua ka dapek ditarik. Iyolah. Ateh namo cukup panyalai, manamo Datuak Rajo Alam. Iyolah. Panjang palakanya. Tadi ka Iyolah. Akhirnyo itu, Ngku Iman. Iyolah. Tantang ajo kami nyambut, kato kami ulang, kami mamulang ka Iman. Sampai Batuak. Nah. Nah, kini Batuak. Ya. Bakajak tadi, datang rundiang dari pulo-pulo mudo silang pangka. Ya. Kapado niniak mamak di ujuang. Ya. Sampai kapado urang tuo di pangka. Ya, nah. Sampai ka tangah-tangah. Di dek mancari bulek sabalek pipih salayang. Ya. Sabalun kandak ka diagiah pintak dipalakukan dek oleh mamak di ujuang. Ya. Kito mancari bulek sabalek pipih salayang. Ya. Kan baitu bana. Iyalah. Kini Batuak ka itu, dek karano tasabuik namo tabilang alai. Ya. Kami ateh namo alim ulama, baiyo dulu janji ditibuan manunggu Batuak sajo. Lapangan. Lapangan. Batuak. Ya. Yang tuo di pangka. Ya lah. Tadi ka ambo bajanji, kini ambo manapek. Nah, di pajanjian kini ko lah datang parundiangan seperti tadi, bisiak tadanga suak talampau. Ya lah. Jadi dek karano kini ko, kandak sabalun diagiah pintak, sabalun dipalakuan, mangko kito baiyo-iyo bapatemukan. Ya. Mancari bulek sabalek pipih salayang. Jadi dek kami ateh namo guru-guru alim ulama. Ya. Tantang ka mamulang parundiang niniak mamak di ujuang, sapanjang panyampaian niniak mamak di ujuang tadi, Ya. kandak ka maagiah pintak ka malakuan, Ya. kami mamulang ka urang tuo pangka, bagai sapikul nan sainjang. Sampai Ngku Iman. Sampai. Bana kato Ngku Iman tadi, Ya. jalannyo lah baiyo, kato lah molah. Iyolah. Sagalo guru-guru di tangah. Iyolah. Mangikuti di ateh, ya. Iyolah. Baliak kini, tantang gayuang pamulangan, kato ka manjawab, Iyolah. bapulang ka urang tuo nan di pangka. Iyolah. Mantun. Bagai sapikul ka ma? Salah. Sajinjiang. Lah. Salah samo tangah biaso, Batuak. Nah, cuma saya lah. Iyolah. Ini, Mak Datuak Rajo Ameh, ambo maimbau. Iyolah. Bahwa mangko baakie bamulainyo mangko basudah. Yo. Tempo di awal tadi, Mak Datuak Rajo Ameh maimbau urang kayo sakti di pangka. Yo. Urang tuo di pangka. Yo. Guru-guru di tangah. Yo. Imam katik labiah pagawai. Cadiak pandai jo parik paga. Tembak balamaik ka bakeh urang tuo sakti. Yo. Mak Datuak Rajo Ameh. Yo. Dek karano banyak bunyi tasabuik namo dek urang tuo sakti. Yo. Mamancuang ndak putuih, mangauak ndak kameh. Yo. Satu rahai bapintak janji batimbang dek Datuak Rajo Ameh. Yo lah. Dek Mak Datuak Rajo Ameh tantang tu alah batudu. Yo lah. Dek urang tuo sakti alah bakawan. Yo lah. Banyak tanyo lai kini. Alah dapek bulek sagolek picak satapiak antaro sabandiang duduak nan duo kaduduakan. Lenggang lah saayun, langkah lah sapijak. Lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek asuak ka saparok, lah bulek kato jo mupakaik. Satu gayuang ka manyambuik, kaduo kato ka mamulang, katigo janji ka manapi, ka bakeh Mak Datuak Rajo Ameh. Tarabik bak padi, tumbuah bak bijo, di ambo tarabik Datuak Rajo Ameh. Sakian, Bang. Sampai, Bang Tuo? Iya. Mari kaji bahwa bukik mulai basudah. Iya. Tempo di awal tadi, ambo maimbau mangkek Mak Datuak Rajo Sakti. Iya. Tampak lai kini lah cari bulek nan sagolek, tapi pinang salayang. Iya. Antaro duduak sampalan tagak sapamatang. Iya. Dapek bulek sagolek pinang salayang. Iya. Babulek asuak ka siparok, bulek aia ka pambuluah, bulek kato jo mupakaik. Iya. Tumbuah bak bijo, tabik bak padi. Iya. Di yang tu bagadang tarabiknyo. Bana. Apo baluan? Baluan. Baluan. Mak Datuak Rajo Ameh tadi tu. Iya. Tantang tu nan lah dapek bulek sagolek picak satapiak antaro nan duo kaduduakan. Satu gayuang ka manyambuik, kaduo kato ka manjawab, katigo janji ka manapi, kaampek kandak ka magiah ka bakeh kapalo mudo silang nan bapangka. Nan duo kaduduakan mamulang ka guru, ka niniak mamak nan di ujuang, di ma tarabik bak padi tumbuah bak bijo. Manuahi, bakiri nak batuih, bataguah nak bujang, sakian pandangan urang tu, Datuak. Sampai urang tuo? Iyo, singgo itu. Urang tuo? Iyo. Mandanga rundiang urang tuo, sanang di ati, sajuak dalam kiro. Iyo. Tantang ka mulang rundiang mangkek pamudo, bapulang mangkek niniak mamak nan di ujuang. Iyo. Saketek urang tuo, yo. Iyo. Kok Allah basipaik kadim, manusia basipaik kilau. Iyo. Kok tumbuah gawai jo gawai, beko, Pak. Iyo. Kilau jo kilapai. Iyo. Sentang dibelek urang tubuah, urang tuo. Sampai ka tu. Yo. Tantang tu ka tu, ah. Ilang samo kito cari, luluah samo kito salani. Anyuik basamo-samo ilang bacari. Lah sanang ati tantang tu. Urang tuo. Yo. Mandanga rundiang pulo lah sanang ati, sajuak lah pikir. Yo. Maluluah ka basalani, anyuik ka basonsong. Yo. Bakawan, bah. Yo, kawan, masalah. Antaro kita. Yolah. Tapi awak pemudo sorang di tu sadapek bape silang sapakan karajo pokok, itu sabah babakek. Pamudo. Iyolah. Dikaji nan bawah, bawah kini mulai basudah. Tempo di awal tadi, kato bajanji, kini kato manapi. Iyolah. Lah dicari bulek nan sagolek, atau pipi nan salayang. Antaro duduak nan sampalan, tagak sapamatang, angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Urang tuo di pangka, guru-guru nan tangah. Iyo. Nampak lai kini, pamudo, ah. Di Datuak Jameh tarabik bulek nan. Sampai Mak Datuak Jameh. Iyolah. Mandanga parundiangan Mak Datuak Jameh, sanang ati sajuak dalam kiro-kiro. Dikaji bahawa nan baakie bamulai basudah. Tempo di awal dek karano tasabuik namo, ateh namo tigo kaduduakan. Barupo tantang tu dek Datuak Jameh. Mangauak alun sakali kameh, mangancuang alun sakali putuih, mangabek alun sakali ariak. Yo. Saraik bapintak janji bakanaan. Barupo tantang tu dek ambo lah batunggu. Yolah. Dek Mak Datuak lah bakawan. Yolah. Baruponyo lai kini. Yolah. Lah dicari golek nan sagolek, walaupun tipih nan salayang. Yolah. Duduak sampalan tagak sapamatang, ka ilia saduduak gayuang, ka nan biliak satikang galah. Yolah. Lah dapek golek sagolek picak sapiak. Tapi nan bapadi tumbuah nan bijo di Mak Datuak Jameh tabiakan mantun. Yo. Barupo tantang tu, kok guru-guru lah mangatokan, saedaran bumi jo langik, sinan tagak binuang sati. Tadi Mak Datuak Jameh bajanji, kini Mak Datuak Jameh manapi, insya Allah baluangan. Baluangan, Mudo. Insya Allah. Mudo. Yo. Mandanga rundiang Mudo lah sanang di ati, sajuak dalam kiro. Tadi sapatah ai duo barundiang lah baluang dek pamudo. Yo. Janji kau timbua. Pamudo timbua, Bang. Yo lah. Pamudo. Dikaji nan bahawa baakie mulai basudah. Ujan bapuhun paneh basa, telah berpulang ka rahmatullah mamak kami nan banamo Haji Khidir Datuak Rajo Alam di bawah naungan Lareh Bukik Tinggi, ampek lareh limo suku di nagari Tabuah Gadang. Iyolah. Lah panjang palangkahnyo, pendek parmintaan kito. Iyolah. Lah bapulang baliau ka rahmatullah. Tatantu dek silang sapangka, lah sahari duo hari, lah sabulan duo bulan, Lah tibo di katigonyo, lah dilayangan pandangan nan jauah, ditukiak pandangan ampia. Dapeklah wakatu itu samupakaik dek kaum panyalai di bawah naungan Datuak Rajo Alam, ampek lareh limo suku di nagari Toboh Gadang. Iyolah. Nan dak ka mangambiak bijo ka lubang padi pado ari kini. Iyo. Tapi si adaik ka nagari Toboh Gadang, nan banamo Eko Febrianto. Buliah indak duduak samo randah di nagari Toboh Gadang? Iyolah. Kini kami si adaik ka nagari Toboh Gadang. Kandak dapek pintak balaku, kan itu Palo Mudo? Iyolah. Kan Palo Mudo? Iyolah. Mangko dek kami, sagalo niniak mamak, nan tibo duduakkan urang tuo di pangka, guru tangah-tangah. Tantang kandak Palo Mudo, sayuak mamak kandak mungkin ka bagiah, pintak akan diperlakuan. Iyo. Akan tatapi tantang tu Palo Mudo, dek kami gua, sabanta Palo Mudo. Usah lah. Kata gua sabanta gua. Usah lah, Tuak tunggu. Nah, Palo Mudo. Iyolah. Karano bisiak lah kadangaran, surak lah kalakuan. Dek kami sagalo urang nan bajini sarato Toboh Gadang, tantang kami si adaik Datuak Rajo Alam, pado ari kini, ampek lareh limo suku di nagari Toboh Gadang. Iyolah. Ateh namo Eko Febrianto, ka duduak samo randah, ka tagak, ka dibawo samo tinggi. Iyolah. Adaik ka diisi, mungkin limbagonyo alun batuang. Iyo. Salah, Palo Mudo, palapang tantun. Sampai Maruto Jameh. Alah. Mandanga parundiang Maruto Jameh, sanang ati sajuak dalam kikiro. Artinyo lah bacari golek nan sagolek, walaupun picak nan sapiak. Ateh kanagarian Toboh Gadang. Barupo tantang tu dek kami. Nyatonyo kandak lah buliah, pintak lah balakuan. Lah sanang ati kami silang bapangka karajo pokok. Nyatonyo kandak lah buliah, pintak lah balakuan, antaro kito baduo sakarang parundiang tu ah. Apo tu lah? Nah, tapi sungguah pun Maruto Jameh juo nan imbau, Yo. Sarapek-papek nan tigo kadudukan. Barupo lai tantang tu dek kami, sagandang gambuik mambelintang, labiah bamano bapuliang tigo. Dena dek kami silang nan bapangka karajo bapokok. Setelah kandak lah buliah, pintak dipalakuan. Yo. Pintak karandak kami silang bapangka karajo pokok, ateh namo suku Panyalai di bawah namo Datuak Rajo. Yo. Datuak Rajo Alam. Yo. Barupo tantang tu kok baliau, nan kini ko umua balun satahun jaguang, darah balun satumpok pinang. Yo. Tantang tu imbau basasih, taluncua babubuak dek Matuak. Kandak kami ateh namo suku Panyalai. Sakian mano, Tuak? Sampai Bundo. Sakian. Mandanga rundiang Bundo, sanang di ati sajuak dalam kikiro. Mako talonsong dek juluak baik bimbau, kok tadorong bajapuik. Tantangan karano baru badarah satumpok pinang, umua satahun jaguang. Yo. Tantang Datuak Rajo Alam. Iyolah. Tantang Palo Mudo, dek ambo janji lo tibo Palo Mudo. Insyaallah, peluang. Kawan, Pak. Insyaallah. Mudo. Iyolah. Sabalun kandak Mudo pakai, Pak. Ma, nan baru badarah satumpok pinang. Iyolah. Satahun jaguang. Iyolah. Kok taluncua, tolong bubuik. Tolong bubuik. Iyo. Kok tadorong, tolong dijapuik. Iyolah. Insyaallah, Palo Mudo. Bagi kandak Mudo tantun. Lah sampai Maruto Jameh. Iyolah. Nyatonyo kandak lah buliah, pintak lah balakuan, ateh namo kami silang pangka karajo pokok. Sanang ati sajuak dalam kiro. Wah, kini dek karano bahawanyo baakhia bamulai basudah, nyatonyo balayia lah sampai ka pulau, bajalan sampai ka bateh, tantang satangah kato sambah manyambah, samo kito di kemudian hari kito pakian. Alah. Bahwa kini, kato Matuak.